Into bwakire nakimogendererete ndangiriria abana abasae tukwane ono mwambia okay. Aya basanga aya tigatara kwana ono rero tutete gukwanira eng'ana ya komenya obuguma buri simple komenya obuguma bwo akibona ndateba uyu manyete simple antebye nakoba prepared obuguma buri bwo butari complicated egento gyatochandire nintwe abana basaye abagusi ntomenye tubuguma buri simple nandi egento kende ntomenye tubuguma turi prepared for problems ono okonyora egrupe yegere global okonyora omonto akwete nyando chibere omonto akwete gose gari bunyaikoma gochiaria abantu balinka babwata abairibiga iga America igo baganyeta abantu barega iga America babatumira chibese bachigochakira amatanga okonyora ng'abantu bari prepared aseki aseng'encho twachire ense yabande abantu bari turwete nonyengu sito chete Nairobi twagorire chinyomba chinene twagorire chigari chinene nonye chi video chindo chibakorosi video nire naro chimigi arose tigari endabu egari enene kabisa migi gari eria akorete video eri to understand tingeri ne video lakini egari eria atumiete gari enene kabisa endabu se nduma itikomenya obuguma bore bwororo ekero bwate ebintu ebinge okonyora omonto agorete chianga chinyinge omonto abwate chigari isato omonto abwate chinyomba gose ninye omonto abwate amaremo gose ni 10 okonyora omonto abwate ebintu ebinge sana kwarali ebintu ebinge atamanyete komenya obuguma bore simple onye gotagete young people nini togokwana na ingotano onye gotagete obuguma bwo bogenderere buya iruka abantu abamwachire iga America nara osechaka kwebundisa komenya obuguma bore inse sana kabe tayari gotigwa kabe tayari korwara kabe tayari gokweru kabe tayari kubutwa emiremo ntumanye tukomenya obuguma buri simple elinde tonyari go save abantu bandi murega iga montegererete mubwati no ine chibese igento gikuru kuchi savings mugache tibese chinde chance emergency ke gotokonyore nubwate chibese abandi mumanye tinga ngai mutaite gochi igento gikuru kumwe destination chole destination yo ngai yutaite gochi nechi nyombo tete kwagacha ngo nyomore na bana okonyora nechi nyombo oko kombo iskai emirimo nebero gokora abantu bandi mo gokora emirimo ebere tato bado mubwati chibese abantu bandi mo gokora emirimo ebere tato bana baino mbaragenda nonye swimming bachikwebundisa na cheki namnanga ki ekero gochako bogumo buya ngayota gete gochi tigi destination yobeke destination yotebe nga igonta itentuare savings onye tobwati savings ikiko rotabwati savings onye gotagete otware growth onye gotagete onyora amatoke ogende buno mugondo uri one ngochi nabahorokia goiko ogende uri oborimo buri butanya kuremu oreme goiko ogende ochake obeka amaraba goiko ogende uri gichintetero osimeke goiko oburugere togonyara koguro onye torakora ebintu bire binya goiko chake okora ebintu bire binya kubwabu nabo no gokora onye konye gukora arabu nabo ndairiga bese nchingonychera nyombande bese nchingonychera onye gokora konye chinsa ibere menta chinsa isato nande egento kende tema gukora ebintu tofauti bina kubwaho konye gokora abasani aba mokondo chibese chamatera abantu aba mubwate emirimo ebere ga America ikaranso uri chibese chia uri kerisakaro bwate karamu nerisakaro tebenganya onye nkorosi $100 irenga ngo tigali migi ba na babuji na mukamtu fulani muhabekire ebintu chikwerende chimubwate chi event babo muratu agure chitigiti mwatebire ngo chikorosi muri 100,000 eboli nga 100,000 irengo kunywera amaru irengo kubeke savings irengo kwirira abana ba school onye turaru ngombe irengo ko rucyombe abantu tutaite to change twarosire gucanga in fact igana tete nganche bono moving forward montonta manyeti montonta nyago associate nere tindi guchikuru muchango na arosire kuru imichango y'abantu
batali prepared na arosire kurwa emichango y'abantu bakora chianga ntanta bwati na arosire iga America na arosire kurwa emichango y'abantu batataiti kokora savings na arosire kukora emichango y'abantu batataiti kokora community inclusion bataite gutumia abantu bandi rigento kiabeire bateba ngairangira nyarebe twache into abantu bandi tubegete ni t-shirt imbigete ya $3 t-shirt ine ya $3 elikire ngaika I believe I can be t-shirt nabo konyendra nero mwako uyu nandi mwako ndi nandi myaka 5 lakini abantu abekero bakure bamenye tubuguma gwa igoro inchengire $50 chia nembai I am not doing that anymore abantu bandi mubwate attitude yembe abandi mugo chakaye mwanya kurama abantu asimamenyete chi community no kunya kuburukania abantu abayiri ogokonyo muhiri kwa murusi butakaime kwa muhirira abane skuru onye no mubero umuntu okwererega kwa matomero umubiri onye no umuntu orwari tenyagitari watuma chibese nanda masase n'amachuma bari muri ensengima no babongeresa no babuindi onye go gutuma chibese kuchisino eboli ngora arwara mambia ngakyurabe eboli ngaibono emirimo yawe uragenda obutu ngayugo chikobera eboli ngora achikokokonya abantu bandi tubwate attitude yembe kogokwa abantu bamenya goteba ngainchwa muturu chibese tubakonye egento keri we are not going to continue konya gokora egento bunakeri moving forward ututete tokonya abana chintakana batabwati opportunity tali abantu bali moyo bachirega iga America masase amenye to on the first lane akobeka chi wiki amasasa anda akaenda kagora chinyombo umuntu agolete nyombe enene umuntu ndakwendie galire very expensive abantu bandi bakogora chianga every week into abandi togene tokobeka chianga chinkuru nonyene chiratiri ntutaiti tonete because bonongo chikoranga nguchinde koneta na atigenda agera titageti budget yesaleke airega hago kwa mama nyo turangirira inchuto changira umuntu uyu erega amenyete ene attitude yembe ataite nakonyora chibese chaye olina maina abusio to change chichi attitude nande ekero ko invest in yourself amasase n'amachuma ekero ko beka value in yourself injino monto ngegene tengekero mbwate value igongo inkaranste igachisimi cyangichera ngo inkaranste gebyasara byangichera ekero bwate value abantu bakorokinga no bwate value in you eba gukoriye ibintu bigogochera because no bwate amaskani asayo mubiri aya ibweka ekero bwisigeta ibweka ogotwara good confidence gokonyoro very motivated gokonyoro gokora the right thing gokonyoro gokora the right choices self respect esike tegonya kubeka abantu babandi muno tegonya kugenda kwanya kuburukania abantu abangina bali mwatigeta abasacha Kenya mugacha gayiga America mwatutiringeire michi abangina aba mutakuimuka muri ni chindege mugende chinseino mwatusereire michi nini bono mwagerire mutubegeta amadeni ime nini bono mwagerire nchinyoma cyasalikire nini bono mwagerire libero likire nyomba chinyoma abana ngo cyabali ko cyakora sabana abachikorwe ino cyakora sabare bo murabayino gokongere timukamu murobo ubugima inkiyo gokoraga imuke ibintu by'abana kibanya saba sese niri baregayiga bakwaga kire nyomba gendo bere nabangina bande bakeburi babo nteyo imonyi wete amachuma nye naye kwa ruseti montongere stars very good Sankale Olesemo Mbuya Sana, thank you very much. I truly appreciate. This Thursday is going to the children. Onye kwa ruset mamumi no Kenya machuma. And I'm asking you right now because abande mora amanya. I'm giving you heads up. Kwa ruset mamumi no katika tato minega okwera Kenya. It is going to be a curse to you and your children. Lero narra bantu bakurwa na iska baleta basikali okuno koeregererio katigito mugakonde Kenya agachandigeta inolega iga ole air conditioner ime ayinolega iga okonya gusikimuka mu muro abana ba muro mbarochi no chandite ngina amachuma nye kwaleta mamu mino ga America bika mamu mine ndege ira ni mamu mino Kenya to koleta nyoko byaro chako mumenyi nyomba enyarekane egenteke botambira asibange kwanere because abangina talinga nabagusiboka abakamba abayikoyo abangina bakirega iga America nabo basalira kinyomba cy'abana babo bagatigita bagaka babo n'abakolimero nayo manyito ubumayene bwawo ngatubwati savings nayo umayito ubumayene bwawo tubwati life insurance abandi bayino mubwati life insurance musago kubona iga muko nyara nonye abana bayino mbako gendera abandi bayino mubwati abana bari ci college mwimanyete the truth murira abana bayino ci college iga America ugachaga iga America ogokora emirimo ebere nubwati buli musiyo kimau nubwati buli mugusengai nubwati buli mugusengai abana bawo nyasaye ago seseneti no ayo mayito bumayene ngaturira abana ba college
au botaya ibuli bono konya gukora basubati abakunya gukora iki internet. It is good to bwati self respect. Egento gekora ku integrity n'ebintu biriyo gukorekera omuntu ataruchi. Young people, create boundaries. Be curious nk'abantu abamuna into abangina bali babwata abana bakiniri abana, abantu bali babwata enyomo badete neine, abantu bali babwata ebyasara, abantu bali babwata savings. Kibeso wene to gutwara savings chigo komenyi 6 months. Eboli kabe curious. Nki abantu aba bakorete babwata savings. Ndangeli umulinga kipeni ya inga kyo gukora kwatwara savings. Ngote inga ya mumura, ya muiseke eyange yembege teiga. Inje bono timbwati ondenko hoki. Timwene tikogoki onde bwensi binanko yaboyi. Timwene tikogoki onde bwensi bina nyombe nene mbwate. Timwene tikwendi gali ngi yango ki abantu. Timwene tikogo otumera abantu kibese gukikenya kubahoro kingambi yandi tabwati savings. Nko erese nga ya nimbwate bitabu na some tigoro ya savings na amanyiri bina ngakingo koraki ngakingo ngoro savings. Boundaries manya nga wiko create boundaries ekamati yane umusachone nabwata basubati bamwabo musachone nabwata bamura bamwabo in create boundaries nyesigete bwone ngo teba nanga injitinda itinjugo sigika nechi kamati echi chichagonza riri nyomo yo musachone abantu bamenye nga aye kamati oyo mukamo murumino musike create those boundaries mu murumino uranyole bono nere nakabwato bokongu bwa nyumba bedroom ayota manyiti mu murumine kera ucha koswera mukaye muira ni motebi ngakigenda gamba na mukao tika to create boundaries take risks ko change onye gotaite growth ko ikokore new things onye gotaite growth ko ikokore ebintu bide otanya ko koromenta onye kwale ko minyoka chimaili 10 bono mento siri onye gotaite success ko ikocha ke okole bintu tofauti ama chuma lema ama saserema vika mamu mine ndege muira ni Kenya. Onye tuta iti mamu minage ende se ino abarogimba rororo, I understand. Chinyomba nchini Nairobi alinto bwata abairi. Babwata chinyomba Nairobi, yodi otagete nyomba endi. My cousin nabwata chinyomba ako komboi. $200 rent. Iga alika sarani. Abwata apartment complex. Inko enambo, oirobi ke mamu mino, nyomba alika sarani. Enyago etarana alika sarani. Taliga America so menyete no mugako no mungino umungine nyoko biara no amenyete nyomba no nyene mbeo to konyara korusi kerota ite korusi no nyene no kugambira mukao wasinyu no nyene no gukwanira mugako wasinyu. We are raising children bawle under so much pressure bana bankwenda bali bagule chibunduki babarase beka mamu minendege. Take courage, try something new. Mubekere nyomba ali Nairobi aberororo umenye kurororo ogende umugolere chingoko. My sister magi nkoni ali chingoko ali kasarani no mugolere boli mumubeka saka akale mukara 50 by 100 anyago tuga chingoko umubekere anyago tuga egeticha mwaro cyo mugondo ndemetegali umugondo uri gorumye sana rusi mamu mino nyomba ga igatikara no mungino change chi shift inchu nyomba gende nyomba ikaranza chibese chino gokorosi $100 nanje naro $100 wikaranza mugaka no mungina mubange chibese chino, otherwise you're going to perish. Take risks ko change ebintu ama chumanye nkwanya ko temuka onga no mwanchete karanza na mukao mate ingagaki umungina ningwanchete. Express your love. Aba sasa nkwanya ko temuka ko onga no mwanchete ikaranza. Express your love. Tebi umuga ko onga I love you. What can we do? Take chances and start a new beginning. I'm telling you, onye to mbanye tikomenya a simple life. Onye to be prepared for the worst. It is going to be for the worst. Abandi bano mokonyora mu divorce gu mwamenya kwego sanga ngaki divorce yacha divorce ge gocha. You are not living a simple life. You don't even know your destiny. Tobo ati growth turasimeka kende nonya na no wosurania ama ikaransero yani yes akero nyoko byara ari nyomba you can't do what you need to do. Toma iti destination mubo ati goals as a couple umongina ngangaki mama umugaka ngintu kitoko kora this year muri karansi 2021 muri kenga echikoni yeto change iskato beke twagache nyumba kiro muntu bona agasa ndi gutuma chibese cyabo gukisoba mubwati growth ngaki uko twara growth onye turasimeka attitude y'abantu bandi gorigere mbesana umuntu okonyora inene to guchikomori direct ainenete you're going to pay the price. Abande gomubwate low self esteem bono mubwati confidence. Ekero uri confident nekero unabona uri confidence iga talinga nabete confident all of a sudden igo mkure invest in myself
ndale makabisa mbange mwane ngambe no mugakone byangambe nabana bane abana bari bono bwate college abana babiri inki kuchikogolera chinyomba chinene libango somia abana inki geko gara inumwa igete mwikire a point muti gako somia abana ga America muro kubike t-shirt yengo tu obe omenyo bugumo na mamo mina metaga wiki America ayekere go ikira America ego menye gote uyu mwana ngaire student loan inki uko bikira umwana waire student loans ko bwate chibese kwimukira chibese kwairire basubatu bamino gutomera ku Kenya bamura bamino gonya gutomera ku Cheso gutoma liba go somia abana bawo ira abana bae college at least ka abana bae bachelor's degree twara confidence manyobo maene bwawo isika ayo monyene twara respect for yourself for create boundaries yote ngaki oyo no muswati we sister kamati ane tigamuski oyo mama byara tigamuski lakini mu osikana onye muko imuki abo ibuli mu balete nyumba mucha komenya na barabugaika it is not going to be okay. Create a balance. Now we are going to talk about savings. In fact, I need to put something together about savings. Minto, let me tell you, it is very, very important to save. Inche asenyo me ya itoga iga numuga kominto inche ngo save chibese inerega siana egente ke go save chibese talinga igo na kianjirite asa chali egente ke go save chibese na gechagete go practice abana basome bache wekonya batebye familia yao nero irago konye yes kene abande tenda so much comment abande babwate choyemo amana ara na makong sana lemin ganda batebi goro ya savings inche savings ina chagete kunye land kurwe boarding school class 5 na chite boarding school in class 5 umoga kono yone ache kwende boarding school Form 5 and 6 igwegerega amenyete sobo inche na chite boarding school class 5 ekero kwende boarding school alieronge kwa irwa 100 shillings ogo tebunga 100 shillings echikuika chikokolie tam abantu bali mutama savings etam si alieronge nkaberoro kuru class 5 mpaka ngakora class 8 imanyete ngatindi korora mama tindi korora tata chibe sirio bekire na chi staff na chikiregen ngana yakaya sironga 4 years ekere skuru ekoigoru okoewa pocket money tu aleko ego say 100 shillings nandi 100 shillings echi chwende chiko last mpaka isa chinde ba kwa mpaka transport mamokwa oseta atokwa oko teinga boni transport nerega da abantu bali tuwa chite boarding school we are disciplined ekero na ikaga America my brothers bakamenya kuroro bagantebi mo kijauri minto ngaki kalia mandas my brother bagantebi enseye igogo soama deni me my sister osinyuko ruororo okwekoro motaka and I thank my brothers for that. My brothers bakangire thrift store mitumba. My brother Simon nalega no alema akangire mitumba gantebi intuno otoko gora chianga gaiga mitumba chianga achire $4 $3 abagantenga bone gente kenene chibese gogo save o akane school fees we somia ibie kanturi gogo somi na andi bagantenge tikiti tu akoleterete. I always speak about this goikoira ni because tuwa sabete kurwa chibe egento kiko ku credit card bakang introduce bagantenge ikene plastic yoko eguga oi plastic yotaka neti they will take everything from you bagante minocho we credit card wako ende college bache bako e credit card yo e credit card bagante nge credit card ki gogo kilio tagi yaka neti they'll come after you. I thank my brothers abwa keli bwango iga ngachanka ile finance class. I decided ku ile finance class injebese in fact nchiko ngambera chibese nchengo chigambera chibese chi America kaka chiri chinga sana inki yokubolere nyumba okole mirimo ebiro menye inki yokugenderie gali ogwakane gali $500 ko bwata abana bataragende college inki yokutumira chibese ku Kenya savings to bwati inki yokukora all these things life insurance to bwati to dwakana life insurance yokonyora bali banyegulete kale is $50 to $100 a month to protect your family because you know what until you go make it alive everybody is going to die. So asobwenge in Chepenina, I have mastered the art of saving. In fact, in Yabwate Nindara na ande na wundi sira abana bana. So far, abana bana batato
inko batayingonye kwaka no chibeseiga echichigende kanisa echichia simi they pay bills echichigenda asegete. That is something that we have to work hard to koli chibese binali nyama imichando ke gokonyora kwamenye kurororo wachaka kurangiria abantu. We are not going to do that. We are not going to be kwenye kuchangira abantu bako make bad choices iga America. No. You need to start saving. You need to start living a simple life. Menyobo gumaburi simple. Kabe prepared for crisis. Mwoko nyorechi crisis mwanya kurangiria abantu. Na ande mo kurangiria abantu abatogo chamo toko bachi bese mwamenye kuroro na ande mwachaka tugotogamba na tuaba ibiri. Bakolire yento gete mwachaka gotorama. Nga bagotokolere. No, binte bintu bichikokora anymore. You need to live a simple life, and you need to have savings, and you need to be prepared. Prepare yourself. We are not going to prepare for you. Young people, I'm by a list here because I have to go do something else. Okay? Declutter your life. Live a simple life. Deciding on a destination where do you want to go? Onye gotaite go simeka. Manyanga ne chimba ande chiangi into kyo go simeka. Onye na matunda simeka. Decide where you are going to do your growth. Ekero go chikokora growth na boko okokora ebinte ebinya ogendo mente ebintu otanya kokora okole ebintu different. You need to learn how to do things different. Young people, you need to change your attitude. Abandi mubwate a very bad attitude. You have a bad attitude etako irandons. Ekero bwate good attitude ogo chikogenda ande mama agonte ingeke gusinga munu muyorusi ngombe serere. In fact, incho munu yombwata I almost get everything. Attitude ya obwato monto enenete. Togo twara confidence onye tubwe bange to be truthful. Kabe truthful. Kabe motivated ko want something. Kabe monto go tebo bo maine. Etwara masikani self-respect for yourself. Create boundaries ya saba iri. Be curious inganki abantu bande bagokora to be where they are. Teko nya gokobya abantu bande because imubwe kaini. Declutter your own life one at a time. Take risks by changing. No nyine kero gocha gotego tumachibese go Kenya. No nyine kero gocha kobeka mamu minende go muira ni Kenya. No nyine kero gocha gote mamu minenga bono moving forward nyo konyo ko 200 domutenga mama bono 100. It is going to be uncomfortable and you're taking the risks yokoba wokoba disliked. Lakini mbiyobe disliked. Mbuya abantu bamino bakwange obeke your house in order. Mbuyo monta kwange lakini umayetenga kini evangile my things are together. Tiga abantu bakwange pi. When you're going to do all those changes, live a simple life. Chi video chirimo kolgere chi video chichikora oswiska. Don't try to be like those people. Beke t-shirt ya wiga no ene tukioro chibunandi ga natural. Onete yogo kobekara max. Live a simple life and be ready to be facing anything anytime. We are not going to sit here tonya go changira abantu ngire $50 cyane nduwereri isase nduwereri chuma limenyete likonywa amaru every weekend njetindi konyumaru njetindi konyu Johnny Walker njetindi ko wora yanga kere weekend timbwa tebirode bya Versace ebirode mbate ne bya dollar store. We are not going to continue that to atigre take, and that's why I wanted to discuss this today. Moving forward, we are not going to call the community nchutoko nyumonto otabwate life insurance nchutoko nyumonto tigakere community deal no monto. We are not going to be calling people abantu belotete itikoba part of the community gento kya babere iri barumba prepared bamenya kurangilia abantu bande nyasawo you. Please like my page. Most of you have not liked my page. The other thing, donate to these children. We are going to do a fund drive yogo konya bana in at the end of June. I'm going to give you the date. Amachumani nunta this time most step up. Mwanya won support vya. Please support us. Tokonya bana bali. Abantu mbariga gabakamba my friends ase umugaka so umugaka. Wabwate programming yesana yabana. Umonta adapted kiri umuntu mwana yomo. I want us to do that. I want us to get into a place where we can even donate $10 to a child every month. Yes, I will.